Үтүө күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэри уонна ыытааччы мин Константин Матананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Мира Никифорова. Үтүө күннэн. Права. Мира Алексеевна Амма улууһуттан төрүттээх. Амматааҕы гимназияны бүтэрэн, үрдүк үөрэҕи ылан, билигин энергетика эйгэтигэр үлэлиир. Кыра сааһыттан ыллыыр, волейболунан дьарыктаммыт буолан, общественнай тэрээһиннэр көхтөөх кыттааччылара, тэрийээччилэрэ. Мира икки кыыс биир уол оҕо эйэҕэс ийэтэ, тапталлаах кэргэн, дьиэ кэргэнинэн бииргэ сылдьан сынньанан, үлэлээн-хамсаан, кэрэ айылҕалаах Амма өрүс кытылыгар сытан сөтүөлээн сайыннарын атаараллар. Иллэҥ кэмигэр иистэнэрин туохтааҕар да ордорор. Дьэ, Мира, дьоммутугар тугу астаан көрдөрөбүтүй? Онто хаалыахха дии. Так, сотору буллаана биһиэхэ ыһыах иһин бырааһынньыга буолар дии. Аны буллаана мин бүгүн сылгы этин аҕаллым. Сылгы этин буһарыахпыт, маринуйдаан картошка по-деревенски, морс буһарыахпыт уонна простой маннык аха легкай салат оҥоруохпут. Оҕуруот астаах дии. Аха, оҕуруот астаах. Билим буллаана бастаан эппитин маринуйдуохпут. Хайдах бастыыбыты? Так, бастаан. Төһө улахан гынабыт? 2 сантиметр иһин курдук гыныахха дии. Мира оннуттан бэйэҕин билиһиннэрэ таарыйа хантан төрүттээхиний онто хаалыахха да кэпсэтэ. Аха, мин бэйэм буллаана Амматтан төрүттээхпин. Биэс оҕолоох улахан ыалга итиллибитим. Үһүс оҕо буолабын. Биһи бигэ төрөөбүт оча бэһиэ буолар булахпыт дии. Түөрт кыыс, би кыракый бырааттаахпыт. Аха, ол иһин буллаҕына кыра эрдэхпититтэн ас астаан диэбит курдук ынах сүөһү ииттэн туох хаһаайыстыбаннай семьяҕа улааппыппыт. Ол иһин биһиэхэ маннык это кыыс элбэх буолан бары ас астыырга чугаспыт диэбит курдук. Бэйэм буллаҕына мин үс оҕолоохпун, кэргэннээхпин, аха, ол иһин эмиэ ас астыырбын сөбүлүүбүн диэххэ. Ото оҕолоргун аһатыахха наада була. Аа, оттон оннук. Оҕолорум улахаттар. Ол иһин буллаҕына аппетиттэр улахан. Постоянно биир ас айдаана буолар хин биир. Оннуга. Ну. Бу оннук улахан хоҕустуна. Аха, бары бары итинник. Сүрдээх судургу диэтин дьэ. Олох судургу. Үлэ кэнниттэн кэлэн түргэн хоҕустук хайан эпкин эрдэттэн хостоон Бастаан буллаана эппитин маринуйдаан бараммыт, хортуоскабытыгар киирэхпит. Мантыка буллаана олус судургу. Бэлэм соус. Ага, бэлэм соус хайыыбыт. Олох буккуйан кээһэбит, буквально на 20-30 минут хайыахха иһин. Буһара, буһарада ти? Хому маны кыратык маринуйда, ага, кыратык сытыары түһүөххэ наада. Отон сылгы этэ, ага, бэйэтэ түргэн, түргэнник буһар диye. Амтана иехтах. Ага. Онна манна биһи туохха буһарабыт дии? Аэрогрильга. Гриль. Ага, гриль. Билиҥҥи үйэҕэ наһаа түргэн. Ото ол же духовка курдук, только били кыракый туохтаах буолар буллаа дии. Так, эн буллаана пока хортуосканы ылан хайыы турабыт да. Кырбасты турабыт дии. Кырбасты туруохха, ага. Дольками. Дольками дии. Ага. Дьэ, Мира, Амма диэн мээнэ туох бадах буолаа дии. Кэрэ айылҕалаах мааны дойдулаах да. Оннук. Өрүс үрдүгэр. Амма бээтигэр диэтин дии. Амма бэйэтэ, аха. Дьэ кырдьык этэллэрин курдук Амма төрөөппүттэн дьоллоохпун диэн. Оннуга. Оннук. Сайын аайы оҕолорбун ийэм антах олорор. Аммаҕа баар. Аммаҕа баар, аха. Амма, Аммаҕа библиотекарынан олоҕун тухары библиотекарынан үлээбит. Үлэлиир, баччааҥҥы үлэлиир активистка. Олох оннук абытай ийэлээхпин. Ийэлээх аҕам иккиэн аммалар буоллар, аһаа иккиэн олох ийэм Амма, аҕам эмиэ Амматтан төрүттээхтэр, аҕам буллаана үйэтин тухары профсоюз, э, Реском профсоюз үлэлээбитэ, аһаа. Ол коренной Амма Аха, олох умса барах тиэрэ барах барыта Амма, Амматтан төрүт. Наһаа үчүгэй, билим буллаана киһи отун кырдьык манна көһөн кэлэн ыал буолан, оҕолонон киһи наһаа сыаналыыр буолар эбит Аммаҕа дойдугун дойдубун аһаа олох сылын аайы сайынын аайы оҕолорбун ийэбэр ыытабын дьэ оннонно буккуллаллар диэбит курдук көтүлүүллэр күнү быһа сир астыыллар мин эмиэ олох бэйэм антах тиийдэхпинэ оҕоҕо оҕобор түһэн хаалабар ийэбин ийэбэр таахтыыбын диэбит оннук Амма дьэдьэнэ диэн тон онтон олох брендовай булабат да да быйыл эмиэттэн үүнэн эрдэҕэ дии. Оттон дьэ туох дииллэр быйыл пока оннук туох информация кэлэ илик. Бу холор киэһэ үлэ кэнниттэн кэлэн түргэнник астыырга. Аха, олох судургу. Так, духовкабытын холбутурук. Холбонон турар. Э, холбонон турар. Аха, онна манна арыынаада биһиэхэ. Мынтыкабытын эмиэ буккуйан бараммыт. Тухха духовкабытыгар уган кээһэбит. Үтэн биһэр бахпыт. Аха. Минньигэс бай буолан баһалах. Оттон маҕа буллаҕына туох дииллэрин или ким эрэ аммалар тугунан славятся дьэдьэн, өрүс, волейболистар, онно ыллыыллар диэн да. Аха. Мин мен лыйым булаччана. Аха, мин то волейболист буолбатаҕым биллэр буолаах. Атака ырыаны мага сатыы бүтте. Ырыаны аха, кыра бүттэн дии бу курдук ыллырбын сөбүлүүбүн бэйэм. Атаак буллаана бигэ төрөөбүт эдьиийим, быраатым, балтым бары волейболистар. Аха, республика биллэр оҕус волейболистар буоллар. Мин булла улахан эдьиийбин кытта ыллырбытын сөбүлүүбүт. Ийэлээх аҕам эмиэ еще баатык ыллыыллар. Ийэм волейболисткалыыр. Баччааҥҥа дылы Все, картошкабыт бэлэм. Маны уган бистим. Аха, уган кибиэххэ. Сөп. Түббэччи мүнтэ да? 33 мүнүүт, аха. Анньылаан көр. Чэ, Мира, аспытын дальше хакы астаан иһэбит. Бу аэрогрилбитин уже холбаатыбыт дии. Баан аха. Билим булаанна эппитин баһарыкпыт иннэ түргэн хоҕустук муор соҥорукпут. Утах. Утахпытын, аха. Манна буллаана просто отон, сахар, онна итии уу кутан баран кыратык отоммутун нөһөйө түһэн бараммыт сойута турурукпут. Ара сахарбыт. Үше бай иһиттэрэ айаннар ди. А, барыта олох сып-сап түргэн. Кутту. Аха, кут. Бу оргуйбутун ола итии ууну кутан биэрэбит. Хэптен этэ. Толору оҕускун аха, аны билин. Да. Ытта. Нагыннаата да. Кыратык аха. Отоммут хайырын курдук. Кыратык тура түстүн. Тура түстүн ди. Пока хаппахтама турдун. Онтон нехуян биэрэхпитте. Бу сиделээн буолан шөп байбыт. Оннук. Ылдыгынан бистэ. Да. Пока Түргэн туттулаах хаһаа кэбиккин дэ. Асыл барыта быһан дәрен. Оннук. Элбэх оҕолоох диэх курдук да. Оннук барыта олох. Эрдэттэн бэлэмнээн манна буллаана билигин эппитин аэрогрильга ылан угабыт. Урталаан кээһэбит. Сааһылаан да. Аха, сааһылаан. Ол биримэ хортоскуол эмиэ Дыгыны турар, шөп баһыт кэлэр. Уонна чэ үлэн туһунан кэпсэтиэххэ. Үлэн хамнаһын. Мин буллаана бэйэм Arctic Telecom диэн компанияҕа үлэлиибин, республиканскай интернет-провайдердар буолабыт биһиги. Онно буллаана коммерческий отдел специалиһа буолабын. Бу маннык бу эппитин маннык ууран бараммыт, алан холбоон кээһэбит. Хас мүнүүтэ угабытын кэбилет? Мантыкабытын булаана тус алга этэ түргэнник бэйэтэ буһар дии, 15 мүнүүтэ алан холбоон. Кимиэхэ да мэһэйдээбэт, инде бэйэтэ. Аха, бэйэтэ хайаан турар. Биһи билен аажы халааппыта киирэр бу. Аха. Бит да суспа болан эрэр да. Буһара. Так, билген буллаана көсі меха көмлөһөҕүн. Апельсин растыққанаада. Хагытталан биһэбин де. Аха, хагытталан киһэҕин. Сөп. Так, онно бу салаттар бутун илибитинэн маннык хадьатан диэбит курдук эрдэттэн сууллан. А так буллаана Arctic Telecom диэн компания үлэлиибин, республиканский интернет-провайдер болар. Биһи буллаана тухпут девиз болар буллаа дии, цифровой комфорт каждому диэн. Ону буллаана биһи билигин мин опсайдан бэйэм туох коммерческий отдел специалиһа буоламмын, биһи буллаана ол бараас акциялар, туох тарифтары, дьону кытта, абоненнары кытта кэпсэтэр мин идэм оннук буолар буллаҕа дии. Онну буллаана билигин буллаана биһи компаниябыт бу ыһыах саҕана биһи сылын аайы туохха Это уже традиция диэбит курдук буолар буллаа дии. Wi-Fi точка диэн туруора туохха. Үс Үс хатыҥҥа. Үс хатыҥҥа, аха, үс хатыҥҥа. Күүрдэн бере аппали. Хоо күүрдэн диэн буолбатах, антах булааны үчү бай маннык туох туруорабыт шатер. Ол онно кэлэҥҥит дьон сынньанар, уу иһэр, кэлэн интернетка холбонон той тахана билим барытынан хаппат де. Онтукабыт аха, онно буллааны үчү байтык олороннор дьон сынньана таарыйа дьонун кытта кэпсэтэ таарыйа диэбит курдук олороннор дьон кэпсэтэр. Ону быйыл буллааны оннук же икки точка туруоруктаахпыт. Наһаа şu условия берип батта. Аха, ол Элбэх киһи муһуннаҕына Тух хибэс топлакалачы. Оннук ха. Хамар хаппат. Киһи бэбэ бүтөрсәһин да болар дьэ. Дьэ, оннук. Ону былырыын буллааны наһаа сүдүк дьон кэлэн мактанан ай барбыттара. Билэн хастаах дьоннор кэлэн хааман биле хыннянан дьоннорун булбаккалар, оҕолор игин сүппүт оҕолор кэлээччилэр диэн курдук оннолор оннор аха таарыччы ол туп телефоннарын холбоон онно бартын бесплатно биле онно үлэһиттер бары турар буолабыт биһи бэбит. Онно олор кэлэннэр буллаана холбононнор. Таһыгар хуруктах болар да чон. Аха, үчү бай улахан Arctic Telecom диэн манык билбартаах буолар, флаги егин барта манык шариктар ин барта инан турар булуктар. Аха, кэлээрин. Онно. Киме бүтүрдаххына. Гости да кэлэһэджэхэн. Связь каппатагына. Аха, связь каппатагына. Бу маны дольками быһабын да? Аха, тенник дольками быһан кибис. Ага, хуа, онно чараас буолар. Би буллааны урукку ТЦТР компанията буллахпытчы бэби. Arctic Telecom булла компания 2021 сыллаах терилибите. Онно буллааны биһи буллааны тобу основной үлэбит буллаана арктический улустары холбуубуттен интернет биле канна ыра. Хоту улустары. Хоту улустар болар буллаа ди. Ха, онно буллаана билигин бу билиңге улахан задача буллааны Белой горага быйыл үлэ бара турар. Магистральный Туха Волска оптическая линиялар жабыт. Онно буллагана туна наше преимущество деп курдук буллади арктический улустарга только жигало интернет сук, доступные места. Ага, онно булланы еще бами онно Wi-Fi точкалар тураллар. Оны жон келеннер онно ол точка тагар олороннор сүз бен чекки үс чеке метр ана кабаллар, онна эме белere телефоннарынан регистрируйся гынан барыннар эме түһэ бар олоруп турун син деп курдук. Daha şu тухалах жылын. Аха. Хотулуска тидаха ал середах булатчы бәс хаппата. Оннук аха, олин буллааны жоңго ото цифровой комфорт каждому день болар буллади. Бу бир апельсин бит хеп болар да. А, хеп болар бит. Меха улахан ложка баалсы берагын. Манна буллаана авокадо бутун кутабыт. Ага, спасибо. Халаппы деме түр алыс түрген болду. Барта сып-сап денде. Ага. Билинги уяга. Биреме биреме керетиде вот. Оннук ага. Онда да бен ыллыбын индесинде. Хобби инде кутук барды. Оту бәм наха ылырбын сөбүлүбүн, аха, хобби диэн оттон ол ырыа буолар буллаа ди. Илден кеммер өссөтүн олох биреме бар буллааны истинербин сөбүлүбүн. Аха, онно олорбун кытта били биреме тарбын сөбүлүбүт. Асасыбыт, коратына мәне күләйден, диэби курдук, аха. Бәм үс оҕолоох ийэ буламмын, оҕолорум буллааны подростактар. Ону буллааны наха маннык ото хөбүлүүбүт выходной айхин бир бирескилен, аха, чебуреки. Оны бу оҕолор улаатыннар бээлere уже асасынар боланнар эрдеттен выходнойдар бытын бартын буланнан неделелээҕи аспытын бэлэмнээн диэби курдук. Заготовка. Заготовка оҥостон, аха, чоҕону уже бээлere таһараннар таһаран астаналлар болар буллаа ди. Күндү көрәчилер, билеген кылгас тохтобол кенттен аспытын салхы астыбыт. Так, бу манны салаппыт олус простой. Манна буллаамна өссө так бус фета кутабыт, бу орешка кутан бараммыт, тухпут уже белем болар. Туз тааппыт инде. Хо, аха. Ота мен тух халада чепчики кихи. Ага. Эти кытта хилген olur. Легкой болар буллаа ди. Хамнасты. Ага. Мира. Оу. Ыллыбын детинде. Ага. Жонун төрөпүттерин мен ыллылар булабата. Ага, иелә хагам иккен музыкальныйдыр. Мен буллааны бәйм осколага хаджаммын. Урут осколага ансамбльлер им бар болдыр ди. Ага, оннук ансамбльга ыллан, тоян, Полярный звездага лауреат им болан. Онтон, ага, онтон хаддара студенчествога хаджан студ весналарга, еген деби курдук эме кыттан, ыллан, билим буллааны онтукам хобби курдук халбыт. Оны иллен кем бар буллаана. Отон билигин хан туққа занятиялар балдар ди, билиңи уяга туқ барта бар ди. Ондук занятияга эн сүрүттара үлебитигер ол барас конкурстар профсоюзна, эн конкурстар биһи үлебитигер наха үшү профсоюзный тугу наха кайыллар, поддержкалыылар. Онно ол барас конкурстар им болаачылар. Ол онно эн кыттабыт. Ага. Ким бир ырыгын догор гына жажам. Догор гына курутун аттыбар бар болар. Орехабытын кутабыт? Аха, орехабытын кутуохха. Ложка да да? Аха, ложка. Кыра кыыһым буллаана эмиэ... Оҕолорун ыллар чоон эмиэ. Кыра кыыһым. Оту улаханым уол буолан, биле, эмиэ ыллыыр гынан баран улаханнык хайаабат, но кыра кыыһым буллаана дышейде дьарыктанар. Эмиэ ыллыыр, фортепианолыыр диэбит курдук. Музыкальный. Музыкальный, аха. Наһаа үчүгэй. Уонна бу бальзамический соус. Ага, бу булаана соус терияки, бальзамический курдук болар. Маннык алан кэһэт. Олох аха, эмиэ простой. Экке, хортуоскаҕа, бile ыарахан соус, туох тяжелый диэн булар буллаа дии, бу буллааны олох легкая пища. Наһаа үчүгэй буолла дии. Барыта буһан бэлэм буолан эрэр дии. Оннук Тугу кэпсиири? Билин аэрогрибытын күтүөхпүт, хортуоскабыт бэлэм буолла даҕаны. Хортуоскабыт эмэ чугаһаата. Мира бу тухпутун утахпыта киирдибит дии. Уже хымнаатаҕа дии. Билин кыратык отоммутун ньыһыйа түһүөххэ. Ой. Бу сиидэлээн булан чөббайбыт дии. Оннук хараазылан таҥан урукку курдук маарля эн туттубаккын. Оннук дии. Урут маарлаҕа уга баары булааччы да. Уонна аттан ырыа туһунан кэпсээтин дии. Ыллыбын диэтин. Өссө тугунан дьарыктанааный? Оттон онно спорт сөбүлүүбүн. Ханнык көрүҥэ? Сүүрэрбин сөбүлүүбүн. Опсенен активный отдых олох приветствуется диэххэ иһин дьиэ кэргэммитигэр. Подругаларбын кытта Шерегешка бараммыт сноуборд, горные лыжи, горнолыжкаҕа баран сынньанан кэл. Бу турутааҕыта буллаана табаарыстарбытын кытта кэргэттэрбит подарок оҥмуттара. Туохха Баракайга Филиппинаҕа ньанан кэллибит. Аха, итинник путешествийдурбутун олус астынабыт. Оҕолорбутун кытта эмиэ сылдьабыт. Ол бэйэбит эрэ диэн буолбатах. Билин просто оҕолор кыратык улаата түһэннэр бэйэбитигэр бириэмэ диэбит курдук ти. Хайабыт. Атаак оҕолорбутун кытта ити чучур мурааҥҥа эгин тахсан хааматылырбытын сөбүлүүбүт оҕолорум холобур буллаана айылҕаҕа жаатыы айылҕаҕа жаатаан билигин оҕолор барыта компьютерга олороллор буллаа дии ол иһин аһаа бэйэбит төрөппүттэр хайаабатахпытына диэбит курдук кииппэтэхпитинэ көмөлөспөтөхпүтүнэ диэбит курдук атаак улахан уолум буллаана классическай гимназияҕа үөрэнэр быйыл тохсус кылааһы бүтэрэр экзамен билигин оге улахан кыыһым булаа сэттис кылааһы бүтэрэр уонна кыракый оҕом үсүһү бүтэрэр уже улахаттар ол аха олох самостоятельный дьоннор самостоятельный дьоннор аха ол иһин дьэ кыдьык оҕолорбут улаатаннар бэйэбит кэргэммин кытта онно-манна сылдьарбытын эмиэ сөбүлүүбүт сынньанарбытын аха табаарыстарбытын кытта даачаҕа да сылдьыахпытын син оҕолор уже улаатаннар бэйэлэрэ хаалар буоланнар дии бэйэлэрэ астыналлар бэйэлэрэ уроктарын аахталлар Онна тут наччуй. Этэҥҥэ дии барыта. Аха, барыта үчүгэй баар. Анныгы. Бу хайын үтүөтэ билин буолан турар дии. Хаамай үчүгэй кэмнэр ыһыахтарбыт саҕаланаллар. Табылырын Амма ыһыаҕа Олоҥхо ыһыаҕа буолбута дии. Оннук. Миһэдьэн турардаахпыт Амма кыра айылҕалаах дойду. Аха кыраһыбай. То эми бэлэмнэнэ аппа ыһыахтарга. Былырыын буллаана олох оҕолорбун барыларын туппутунан илдьэн тиийэн именно олоҥхо ыһыаҕын булбачча Аммаҕа булбут буолбутугар диэн туһанан оҕолорбун барыларын илдьэ сылдьан открытиятын барытын көрөн туох баар күрэхтэри барытын көрдөрөн оҕолорум буллаана били хин бир хин бир билин оҕолор оттон туох диэххэ сөбүй нучча тылыгар больше бараллар буллаа диэн онтах буллаана былырыын дьи көрөннөр наһаа интириэһиргээбиттэрэ бу маннык буолар эбит дуу индия курдук открытиены олох наһаа үчүгэй былырыын открытие буолбута Нырык үчүгэй, нырык элбэх олоҥхо, хас маннык парка Амма туга парката ыһыахтыыр сирбитигэр буллаҕына хас маннык туох аайы түмсүү диэбит курдук оһуохайтан саҕалаан, тойуктаан, ким эрэ туох эрэ маннык атыы эргиэн, аһаа оҥоһуктар диэбит курдук наһаа үчүгэй уустар аһаа ону олох былырын онно дьэ үчүгэйдик сылдьыбыппыт диэбит курдук. А так буллаана сылын аайы куорат ыһыаҕар эмиэ сылдьабыт. Үс хатыҥҥа. Үс хатыҥҥа дьолу хассыар эрдэттэн, аспытын эрдэттэн барытын астанан диэбит курдук. Туймаада ыһыаҕа. Туймаада ыһыаҕа. Ону буллаҕына дьэ кырдьык бу оҕолор улаатаннар буллаҕына быйылгы былырыыҥҥыттан хонордуу сылдьар буолбуппут. Палааккалаах. Палааккалаах. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэйбит. Аха, киһи тойтаххына Күн аҥаарытта һин биэр этэргэ дылы айаҥҥар барар диэбит курдук, онтон киэһэ эмиэ төттөрү барыахха наада, онтон иккис күнүгэр кэлэн иккис күнүн көрүөххэ наада диэбит курдук. Ону быйыл буллаҕына эрдэттэн дьэ олох бараммыт сир хайаан, палаткабытын эрдэ туруораан, аспытын бэлэмнээн диэбит курдук. Оттонно былырын эмиэ үлэбинэн эмиэ үлэлээбитим. Ол били Wi-Fi точкаҕа диэбит курдук, хараас сырдыттан кээҥҥэ дылы дьоҥҥо көмөлөһөн диэбит курдук. Онно ол олорсон киэһэ кэлэн наһаа үчүгэй уже киһи массынаҕа олорон диэн буолбатах, уже били маннык палатка, шатер барыта турар буолан дьиэҕэр курдук кэлэн аһаа сынньанан, онтон киэһэ баран концерттары көрөтөлөөн диэбит курдук. Күн көрсөн. Күн көрсөн, аһаа оҕолор олох наһаа дэлби астыннылар. Били урут буллаана киһи туох эрэ диэн күн көрсүтүөр иин эрэ кэлэҕин буллаа дии. Билим буллаҕына дьэ туох бар открытиятын, закрытиятын, күрэхтэрин барытын көрөҕүн аһаа. Успейды атыгын аһаа. Картошкабытын то хостуохха. Бу абдай. Ол сәһәрдигенатан дьэ. Бүттээхэ буолбут. Уран биһэ баппыт. Буспут. Буспут. Эппит буста. Да, буста. Тохостан көрүөххэ. Эппит буллаана маннык буолар. Аха. Олох. Хэрэнэр итии оҕус. Убаһа оҕоһо Корочкаҕа наһаа үчүгэй буһарар эбит Түркэн. Мана хатайын наһаа миннестикалар. Миэхэ сибилбикки бираҕын. Мира уна кэпсит аспытын хостутаарыйа кэпситиэххэ халхы. Истэнэбин диэбитин ди. Ол туһунан Оту истинэрбин бэйэм сөбүлүүбүн. Урут булаана оҕолорум кыра эрдэхтэринэ сахалыы таҥастарын иин бардым бэйэм хайыыр этим. Тигэн, аха, тигэн, кэргэммэр эмиэ, бэйэбэр буллаҕына пальто да тигэ сылдьыбытым, куртка даҕаны, тугутум бэйэм туох оҕус киһибин, ураты оҕус. Ол иһин ураты оҕус таҥастары эмиэ сөбүлүүбүн. Ону буллаҕына бэйэм эмиэ били билигин наһаа үчүгэй били интернетка бартын булаҥҥын көрөҥҥүн атын моделлары туох коллаборациялаан диэбит курдук үтүктэн аха кыгыттар бар халадай даҕаны тиген холобур оҕолор то түргэнник улааталлар буллаа диэн аха улиһин буллаҕына заказтаан материал даҕаны заказтаан атлаһарын тиктер тигэр этим буллаа ди бэйэм аха практически били сака инһэджер кэмнэригэр начальный класска үөрэнэр кэмнэригэр Талааннаах киһи барыта талааннаах дииллэрини нетеллер булаат да. Оннук. Онно састыхсон, таҥас тигехсон. Оһохайды бараан да. Ото аха оһохайдырбын эмиэ наһаа хөбүлүүбүн. Аха кыра Тойуктугу. Тойуктаан. Оһохайдаан диэби курдук аха олоҥхо үөрэтэрим эбитэ улар олоҥхолуом да этэ диэби курдук. Хаандыр кэлиэ булла. Аа, тут ди аха. Киһи үйэтин тухары үөрэнэр диэн батта. Оннук. Наһаа оннук тугум ту возрахым кэлэн истээн аайы ки баҕарара улаатан иһэр диэн курдук урут буллаана оһуохайдырбыттан иин ту били кии хадара кыбыстаар иин курдук этэ аха билигин да үөрэ көтө оһуохайбын таар да таһаар буолабын диэбит курдук онно манна ти даже хинньана бардахпытына диэбит курдук хин биир киһи хинньана бардаҕына били атыны кэрэне атын кэрэни көрөр буллаан дии ону дьэ кырдьык киһи өйдүүр эбит киһи урут били ыллыан туойуон баҕара ыллыан туойуон баҕара киһи үөрүүтүттэн аны урут буллаана били олоҥхоһуттар даҕаны илибитэр били оһуохай таһаарар дьон били көрбүттэрин этэллэр буллаҕа дии аха ону киһи үөрэппэккэ урут ханыыр этим дьэ маннык оскуолаҕа дьон били үөрэт дьэ маннык таһаараҕын маны этэҕин оннук таһаараҕын онтон буллаана бу соторутааҕыта ол баракайга бара сылдьаммыт табаарыспыт оромна туох 8 март этэ. Дьэ онно буллаҕына дьэ тураммыт чэ оһуохайдыахха диэн буолла. Дьэ аны үөрэ-көтө аһааны тугу оһуохайдыыбыный диэбит курдук онтон дьэ олох киһи аһыллан аһыллан иһэр эбит аа оһуохайгын этэн саҕалыыгын оһуохайын тылларын кэлэ тураллар бары маннык кэрэ көстүүнү көрөн туран бу муора сытар бу пальма тахсан турар бачча элбэх маннык табаарыстар буоламмыт манна кэлэммит дьэ мустаммыт диэбит курдук этэргэ дылы холобур итинник сынньана барааһыҥҥа киһи хороҕор оҕолун да хатан киппэккин диэбит курдук дии маннык отпускан буллааны хөп түбэспэт диэбит курдук отту бу сырыыга буллаҕына сыала биэс семья буламмыт баран кэллибит аха барыбыт кэнэ аха олодьа олох кытайдардааҕар страшный кыртыы курдук элбэхпитэ элбэхпитинэн ини аха онно дьэ олох тураммыт оһуохайдаан ону. Кыдьык Соһуйаллар да? Олор наһаа соһуйаллар. Ото онно саха индияны билбэттэр буллаҕа дии, аха, монголы, Индия, казахи, Индия. Нет, саха Индия тахпытынан ол олох аҕыйах киһи олох хайыан синэбит билэн билэн этиэн сип аха. А, типа саха это где-то в России, Сибирь, Индия курдук оннук диэн аха сөбүсэһэн. Аспыт барыта бэлэм буолла. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн халхыы кэпсэтиэхпит. Так, вот, эппитин урдубут. Халааппытын маны чугаһатыахха. Мин утахтан кутумда чоно. Оннук, аха, оннук гыныахха. Арыйан баран халаас тымур сиһэхэ хаппылатта. Оо, наша дьүһүннэммитти. Бурулу да. Бурулаппытына. Маны буолуохтаах булат да. Оннук. Дьэ. Амсайа булахпыт дьэ билин. Да. Хаамай минньигэс кэммит кэллэ. Бастаан барса, о, сыгыдьык туун. Хойуу муорус эбит, э? Начи буолбут. Мын салааппытыгар картошкаҕа. Мира, бу холор үчү баа астар астаады битти. Минньигэс баай. Оннотун били бээн туохун көрүнэҕин бла. Жарытынамын диэтин ди. Көрүнэн, аха. Хим бир правильное питание диэн хим бир киһиэхэ баар буолуохтаах диэбин курдук. Ото хим бир маннык күнэ маннык астаммат буллахпыт дии. Хим бир маннык выходнойдарга диэбит курдук. Будни дни буллаана хим бир правильное питание, үлэбэр бартын илдьэ кэлээччибин. Били спордунан дьарыктанам диэтин ди. Ол туһуна кэпсигин да. Төһө неделя хаста дьарыктанааны? Тублем буллаана пока тохтотон сылдьабын. Атахпын өлөрөммүн диэбит курдук аха. Атак була неделя өссө дьарыктанабын. Билим буллаана йоганан хайыбыт. Онна үлэбитер наһаа үчүгэй тренажеркалаахпыт. Ол туохпутугар тренажеркабытыгар буллаана уолаттар, кыргыттар диэн отдельно хайааччыбыт, сылдьааччыбыт. Онна аттын беговой дорожкаҕа сүүрэрбин сөбүлүүбүн, йоганан дьарыктарбын сөбүлүүбүн. Онна то кыргыттар бары иһин биир правильное питание диэбит курдук аһаа эрдэттэн даже менюбутун оҥостон кэлэбит диэбит курдук иһин биир ытын чүчэ туга оннук буллар буллаа дии иһин биир постоянно фигуратын күн көрүнэ сылдьыахха наада аһаа ол иһин буллаҕына то оҕолорго уонна здоровая мама диэбит курдук иһин биир онно Ол эбэтэр элбэх оҕуруот аһын. Оҕуруот аһа аһа элбэх. Отуна дисциплина эрэ буллаҕа дии. Аһа, эрдэттэн барытын холобур нэдиэллээҕигин эрдэттэн бэлэмнээн кээстэххинэ. Былаанныгын. Былаанныыбын, аһа. Оннук же аһа мин бэйэм кыратык дисциплина оҕус киһибин. Оҕолорбор даҕаны, аспар даҕаны диэбит курдук үөрэххэ, үлэбэр диэбит курдук аһа барытын бүтэрэн баран туран барыктаххын диэбит курдук. Не то чтобы холобур иистэнэргэр эмиэ оннук диэбит курдук, но ыксаабакка гынан баран. Бириэмэни качественно. Аха. Аттарын үйден болды. Аха. Ата картошканы аха киһи хайдах баар буһарыан син дии билигин. Картофельное да пюре, мундири даҕаны, туох даҕаны диэбит курдук. Аха. Махтал. Так, Бэҕэр эмиэ уур. Аха. Уже халааппытын намсайыахпыт дии. Сылгы этин эмиэ холобур киһи албараастаан буһарыан син дии. Киһи холобур урут буллаҕына кыраһыдьан сылгы этин булла ыһыах саҕана бile ууга эрэ буһарыллар этэ диэ. Ууга мүһэ курдук диэ курдук. Билин буллаҕына маннык Үтэһэлээх эт диэ. Үтэһэлээх эт аһаа. Билин буллаҕына маннык олох начаас буолар. Шүбманым. Нам не событие. Убаһа да кадыр мындык. Ити соуһа хайырыпте. Кислотка. Олох атын курдук буолан тахсар дии. Картошкабыт эмиэ. Мира, бээн бу түргэн баатык астыыр эбиккин. Хөхтөрдүн диэхэ да. Сып-сап. Бээн туманнык корунна ина астардааҕым буолла. Аха, мин буллааны бэм эт аһын аһа хөбүлүүбүн. Оны оттон основной аһым буллааны мына эттээх эттен. ча барда. Онна берески. Берескини. Аха, олох. Берескини эмиэ сып-сап хоҕустук, аха, улаханнык. Күнү быһа тарды, күнү күммүн онно ыыппаппын диэбит курдук, аха, холобур. Хасыр да тиэстэ охсон диэбит курдук, онна оҕолорум булааны араас истээҕи сөбүлүүллэр. Ким эрэ иристээх, ким эрэ хортуоскалаах, ким эрэ хаппысталаах олиһындук барытын эмиэ. Начинкаан оҕорон биһа. Аха, начинкабын эрдэттэн. Муна халааппытын амсайыккыта. Оҕуруот астаах. Бу апельсиннааҕын да хэргэ хабитте. Интересный хоҕус. Атын хоҕус буолара. Авокадолаах. Сыр Манна оптутта. Миэхэ апельсин Апельсин эрэ урунунда. Это таяс буолбут. Бу хадыр мандык бэйэтин кытта сочетайсы гынар эбит. Оннук аха холобур хылга тэһин биир биле жирный хоҕус буолар ди. Бу соуһа мен майгынныр хадыр ханниес. Оҕоро таһын эбен бердах. Мира биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махтал. Манна курдук сып-сап эбиккин. Сып-сап астаан. Үөрэ-көтө инники дьаггар баҕарабын. Махтал. То доруобуйа була. Киһиэхэ доруобуйа баар буолана. Барыта этэҥҥэ буолуо дии саныыбын. Онно оҕолоргор эмиэ дьиэ кэргэҥҥэр улахан туох илэ-эйэлээх дьиэ кэргэни баҕарабын. Онно бэйэн көрөөччүлэргэр эмиэ туох баҕа санааҕын тиэрдэргэр. Махтал, Константин, ха ыҥырбыктыар улаханнык махтанабын. Оттонно биһи биир дойдулаахпытыгар тугу баҕарыам этэ. Токыдьык бу ситиһиилэргитин барытын ситиһэн, холобур, туох дьоно, тыа дьоно иһин биир окко киирэн, этэҥҥэ сайыны көрсөн, этэҥҥэ сайылаан диэбит курдук бары доруобай буолун, сыаллаах, соруктаах, сыалгытын, соруккутун барытын ситиһэн иһин. Уонна баҕарыам этэ баргытыар доруобуйаны, уонна оттон бары сибээскэ баар буоларгытын баҕарабыт. Иһи ийэлэргитин кытта, аҕаларгытын кытта эбээ, эһээ, сиэн, видеосвязь, сиэн постоянно баар буоларын баҕарабын. Махтал. Махтал. Уонна минньигэстик аһаан.